Uts Nativision aus, mun sunners gunge. We are prepared. Schlecht für em. At your command. At your command. Aber mir geht jetzt, oh Gott, die Ressourcen aus. At your command. Repairing. Any orders? Go, go, go. Bleib du schlecht. Sappers ready, sir. Any orders? Artillery ready. Wer hat eine Schuss doch? Unit prepared. Sappers ready, sir. Bleib, Mann. Zwei Panzer in der Not. We are prepared. Any orders? Any orders? Sehr fix. We are prepared. Ready to attack. Let's go. Unit prepared. Bleib, geh schon wieder. Start the engines. Aber Victor. Any orders? Repairing. Und der da hinten. Gerade die Frage, kann ich den retten? Unit prepared. Jawohl, Herr Oberst. Sappers ready, sir. Here we go again. Artillery ready. We are prepared. Artillery ready. Bleib, da in die Kiste rein. Artillery ready. Unit prepared. Oh, Scheiße, da liegt der Mattel drin. Ready to attack. Quick! Artillery ready. Ready to attack. Artillery ready. Eliminate them. Colonel. Unit prepared. Pass auf. Den fliegt der Tom, der is auch noch hier. Artillery ready. Und mit mir. Eliminate them, Colonel. Jetzt hat er davon. Unit prepared. Here goes. At your command. Go, go, go. Repairing. Ja, Mann, macht den Werk. Fliegt den zusammen. Denn wir müssen da dringend uns zurückziehen. Colonel. Artillery ready. Artillery ready. Sappers ready, sir. Bei der Munition technisch schaut schlecht aus, gell? Sappers ready, sir. Unten krieg ich nix. Sappers ready, sir. Bei der Wehr wird voll, gell? We are prepared. Any orders? Go, go, go. Ja, geh wieder. Aus, du. Here we go again. Any orders? Oh Gott, der wird mit durch, gell? Alles gut. Ja, die kennen gar nicht. Artillery ready. Sappers ready, sir. Oh, Scheiße, demoliert. Sappers ready, sir. Aber der riecht die selber, gell? Sappers ready, sir. Go, go, Alter. Go. Colonel! Quick! Also, Buam, an die Knarre. Dann net den kleinen Vorposten. Falls die kommen. At your command. Repairing. Un den brauch ich dringend da drüben. Transport ready. Come on. Bei der weitere Jeep, ja, den brauch ich. Damit gewinn ich den ganzen Krieg, gell, mit dem Jeep. Ready to attack. Quick! Eliminate them! Aha, die Nachbarn. Artillery ready. Typisch. Ready to attack. Let's go! Un die Nachbarn, wie schaut's aus? Brennt die Bude. Quick! Artillery ready. Ready to attack. Eliminate them. Ja gut. Die Bude ist zu. Artillery ready. Yes. Oh, die Kanonen da, die waren mir net gegönnt. Go, go, go! Ich hab den Tiger kalt gemacht. Unit prepared. Artillery ready. Go, go, go! Ready to attack. Quick! We are ready, sir. At your command. Artillery ready. Sappers ready, sir. We are prepared. Aber jetzt hab ich wohl ein Ressourcenproblem, wenn's weitergeht. Yes. Hurry up! Artillery ready. We are ready, sir. Moving on. Den erschossen. Welche Sau war's denn? Moving on. Wahrscheinlich vom Gebäude aus, oder? Wie ich ihn kenn. Eliminate them. Okay. Der reißt die Bude ab. Start the engines. Eliminate them. Attack. Eliminate them. Braucht er was? Er kriegt was. Attack them. Start engine. Ja, der fort is, die Reichsbude. Moving on. Ready to attack. Let's go. Ah, wer der Tigerlein? Wo sitzt denn der? Den, wenn ich sehen tät. Colonel. Colonel. Quick! Ready to attack. Quick! So, wir stehen vor den Toren der Stadt, gell, aber kommen nicht rein. Da hab ich schon das kleine Teil abgerissen. Unit prepared. Artillery ready. At your command. Hurry up. Ja, du hast mehr Zeiten, du. Da ist Schluss damit. Wir müssen zurück an die Front, hat er gemeint. Go, go, go. We are prepared. Understood. Colonel. Let's go. Attack. Understood. Und wer wohnt da noch? Ready to attack. Wo sagt dann? Wer macht die Probleme? We are prepared. We are ready, sir. Meine Trupp siehst du wieder noch. Understood. We are prepared. Colonel. Quick! Okay. Stop! Ja, da willst du fast jedes Haus abreißen, gell? Weil sie überall drin sitzen. Colonel. Quick! Weil auf die Herrschaften antraben. Ready to attack. Aber da eine, da seh ich nicht, gell? Quick! Hinter vorne. Let's go. Alter, der geschissen. Ready to attack. Wo bleibt der jetzt im Fakt? Da war er. Artillery ready. Das Schwein im Haus. Ready to attack. Let's go. Artillery ready. Colonel. Let's go. Da war die Pak. Wo sind die ganzen Tiger? Oh Mann, das gibt's. Und dort da unten sind sie schon da. Ready to attack. Quick! Komm, die bist du hier. Unit prepared. Ehrlich gesagt, muss ich bezweifeln. Attack! Da bin ich abreißen, hä? Okay. Mal sicher, sicher. Okay, here we go again. Artillery ready. Colonel, quick! Let's go! Hey, quick, baby! Eigentlich such ich grad die Tiger. Quick! Find's aber grad nicht. Quick! Ja, so wie das jetzt war. Ja, wo bin ich reingefahren? Da sind da fünf, sechs Tiger dahergekommen. Quick! Hätt ich keine Chance mehr daheim. Colonel, let's go! Hau rein, du Schwein! Colonel, let's go! Bleib mit du. Artillery ready. Einer auf den Latz. Ready to attack. Quick! Wenn er tot bleibt, das. Quick! Artillery ready. Jawohl. Colonel. Artillery ready. Ein Schuss war tot. Was möchtest du mehr? Hätt ich voll eine reingedrückt, mein aber. Colonel. Quick! Komm du da her? Ready to attack. Let's go! Quick! Pass aff, kamm mi so drum, so hi. Let's go! Geh mi hin, du. Ready to attack. Quick! Aha, ich ming nik. Ja, jemanden. Let's go! Dort im Hinterhof. Eliminate them! Colonel? Wer schießt denn? Wahrscheinlich der Priest, oder? Quick! Höchstpersönlich. Artillery ready. Oh, bumm. Der Tiger. Artillery ready. Respekt, Buam. Der Tiger liegt. Colonel, quick! Ja, do her. Artillery ready. Hey, so gesehen, der Priester mit der Pack. Oh, Kack. Ready to attack. Jetzt is er fort. Let's go. Ready to attack. Aber treibt der do? Brunnt der do hin? Quick. An der Front wird gebrunzt. Hab ich geschossen. Let's go. We are prepared. Artillery ready. Colonel, quick. Ja gut, die Artillerie, gell? Nicht besonders genau. Colonel, quick. Trifft alles, grad den Feind nicht. Artillery ready. Aber ab und zu, da haut es rein. Colonel, quick. Der Fix, der is ja gestolpert. Colonel. Macht nix. Quick. Nein, Mann. Haben wir noch ein paar. Unit ready. Aber ja, is der Plan gut. Einfach reinzufahren. Ich mein, Tiger hab ich auch noch ausgeschaltet, oder? Moving on. Das heißt, der eine oder andere kann da hinten drin sein. Start engine. Here we go again. Enemy in sight. Ja, da ist er. Attack. Attack. Okay, here goes. Bei der Offizier. Der trägt mich. Alter. Unter Verlust eines Panzers hab ich den Tiger geknackt. Ready to attack. Let's do it. Artillery ready. Unit ready. Here goes. Artillery ready. Pass auf, die Kanone hab ich. Colonel? We are prepared. Understood. Sappers ready, sir. Unit ready. Pass auf, Gruppe 7 hab ich. Go, go, go! Gruppe 6 auch. Colonel? Quick! Du, sag mal, die Buben, haben die noch eine Flugabwehr? Sehn mer gleich. Oh, Scheiße. Schon 2 Stunden an der Mission. Ein harter Einsatz. Transport ready. Colonel? Bei die Herrschaften. Let's go! Schick do hinten. Bei do hinten ein bissel was. Artillery ready. Aber so weit kumm ich nicht. Scheiße. Ja, wir müssen mal ein bissel umparken. Transport ready. Möcht das verlagern? Oder remme se so weg? Yes, sir. We are prepared. Unit ready. Ready to attack. Ja, bei der Ökonomie, oder? Jawohl, Herr Oberst. Im Grunde kann ich da reinparken. Artillery ready. Artillery ready. Und trifft er was? We are prepared. Here we go again. Colonel, let's go. Let's go, boys. Unit prepared. Attack! Eliminate them. Die Säcke, was ich seh. Mit der Panzerfaust. Unit ready. Wobei, da drum, wie schaut's aus? Colonel? Ready to attack. Ihr Rifleman. Colonel? Ja, boah. Let's go! Colonel. Ja gut, eigentlich wollt ich mit der Infanterie ausschalten. Any orders? Aber sie schossen ja die kurzen Kleinen. Ready to attack. Unit ready. Die amerikanischen Rabauken. Unit prepared. Wie schaut's mit der Munition aus? At your command. Das haben wir da vorn. Waren da nicht welche? We are ready, sir. Start the engines. Ja, mich noch. Ich mein, wenn die hier sind, da ist doch noch was. Unit prepared. Got it. Da, bis an Deck. Da deckt er schon. Attack! Eliminate them. Die Bude da. Reißt die ab. Raus damit. Enemy in sight. Attack! Eliminate them. Here goes. Ready to attack. Pass auf, Rifleman. Unit ready. Attack 'em. Attack! Eliminate them. Die sind Nazi, gell? Mittendrin. Enemy in sight. Attack 'em. Der reißt es ab, du. Unit ready. Jawohl, Herr Oberst. Ja, ich sag mal, von der Stadt bleibt nimmer viel übrig, wenn wir da fertig sind. Colonel? Quick! Rifleman, ans Werk. Ich beruhig jetzt. Will meine Gewehr schützen. Un do runten, wer is denn do? Ja, der Sniper. Do, Mann, ich brauch keiner mehr. Ready to attack. Bitte, net nochmal gespeichert. Un abgeräumt. We are prepared. Bitte, Sie sind bereit. Ready to attack. Eliminate them. Let's go. Let's go. Überrollt die Säcke. Quick! Fire at will. Artillery unit ready. Jawohl, Herr Oberst. Colonel, quick! We are prepared. Freunde, Zugriff! Wir schlagen zu. Understood. Okay. Got it. Understood. Moving on. Here goes. Attack! Attack 'em. Und man Verluste? Bissje, oder? Ready to attack. Quick! Kann schlimmer sei. Unit prepared. Drei beschädigte Panzer. Ready to attack. We are ready, sir. Got it. Und da im Stadtkern, da is ruhig, oder was? Artillery ready. Meistens stimmt die Sach. Pass auf, der Plan war, capture the town. Also mit Town versteh ich aa net. Aber mich tät interessieren, ob da hinten was is. Transport ready. Where to, sir? Transport ready. Geh mir doch. Den schickst mir jetzt. Come on. Komm, bist du hier? We are ready, sir. Unit prepared. Artillery ready. Artillery ready. Da is er her, da. Krieg ich nochmal, dann schick ich ihn da in die. Unit prepared. Transport ready. Here we go again. Colonel, quick! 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 Da sind wir auf der anderen Seite drin. Eliminate them! Okay. Colonel, quick! Colonel? Ja, pass auf, mein Jeep is da, gell? Quick! Transport ready. Haj nen nevigiz nomik bayat. Transport ready. Come on. Edwin dumifo. Nole midanop. Netase monti sudiano obon. Moving. Oh, Scheiße. Aber Wurmfeinde gibt's, gell? Da drüben. Ready to attack. Unit ready. Ready to attack. Ready to attack. Quick! Bei mein Sniper. Ich hab bedurfe. Unit prepared. So, das bedeutet, ich muss da aa noch hin, oder? Kann nicht sei, dass ich die zwo Städtchen aa noch befreie muss. Oh, Scheiße. Hätt ich gemeint, das langt, wenn ich das befrei. Oder zum Klumpschieß. Attack 'em. Attack 'em. Attack! Ja, da können sie auch mit der Hummer los. Understood. Ready to attack. Quick! Alter, wer besitzt die Tiere, gell? Da legt die Beichte ab. Artillery ready. We are ready, sir. Wer schießt da? Here we go again. Artillery ready. So, pass auf. Die Brücke sichern. Da muss ich dann wohl oder übel da hinten rein. Aber ich darf mir sagen, die machen wir in der nächsten Aufnahme. Werd ich grad da die Brücke sichern und dann leg ich meine Pause ein. Und ihr da? Der Dauergreiser. Eliminate them. We are ready, sir. We are prepared. Wobei, bumm, das gelangt. Jawohl.